Тирэх социальнай адаптация салаата. Манна олохторугар уустук балаһыанньаҕа түбэспит, дьиэтэ-уота суох, ускул-тэскил сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөллөр. Билигин сайыҥҥы кэмҥэ бу отделениеҕа быралгы дьон кэлиитэ аҕыйаабыт эрээри, үлэ тэтимин ыһыктыбаттар. Ремонт буолан ааспыта, инньэ гынан бэйэбит даҕаны миэстэбитин аччаппыппыт биир ыйга. Билигин уже толору ахсаанынан ылыахпытын сөп, но дьоннор аҕыйахтар бэйэлэрэ кэлиитэ. Манна күн бүгүн 66 киһи баар. Хас биирдии киһи тус-туһунан төрүөттээх. Ким дьоно аккаастаммыт, ким дьиэтэ-уота суох хаалбыт, ким докумуонун сүтэрбит. Александра барар сирэ баҕана үүтэ буолан бу салааҕа олорбута иккис сылыгар барда. Манна условиябыт үчүгэй, аһаталлар, холобура тоҥбут хаппыт дьоннору киллэрэн хайаан, инбэлииттэр кэлэллэр, эдэр саастаахтар да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар. Үксэ манна эр дьон, инбэлииттэр элбэхтэр, ону тэҥэ атын дойду олохтоохторо эмиэ бааллар. Салаа үлэһиттэрэ туох баар көмөнү, өҥөнү барытын оҥороллор. Докумуонуттан саҕалаан эмигэр-томугар тиийэ, бэл, үлэ кытта булан биэрэллэр. Олоххо тардыһыыларыгар, кинилэр бу олоҕу атыннык көрөллөрүгэр, эбэтэр чэ бэйэлэригэр сыал туруоруналларыгар, хайда эмэ гынан бу уулусса сылдьар эҥин дьоннор, эдэр дьоннор кэлэллэр. Ол основном аныгы бу кэнники кэмҥэ тоҕо эрэ улуустан эдэр дьоннор кэлэр буоллулар. Олору били көнө уолга үктэнэллэригэр. Салааҕа киирбит дьон ирдэбил быһыытынан сыл аҥара олорор болдьохтоохтор. Ол эрэн араас балаһыанньаны учуоттаан син биир тардыллан өр кэм устата хаалаллар. Быйыл манна аан бастакытын бэйэ оҕуруота диэн бырайыактарын олоххо киллэрдилэр. Бу теплицаны манна сытааччылар бэйэлэрин күүстэринэн оҥорбуттар. Бу көрөргө курдук оҕурсу бөҕөтө үүммүт. Бу маны бастакы үүнүүнү номнуо ылан амсайан олороллор. Ону тэҥэ бу теплица территориятыгар күөх үүнээйини уонна сибэккини хото ыспыттар. Онон сайыҥҥы кэмҥэ оҕуруоттарыгар үлэлээн-хамнаан бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Хас биирдии киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр. Тирэххэ, олох очуругар оҕустарбыт, тэхтиргэ тэптэрбит киһиэхэ илиини уунан биэрэллэр. Онтон салгыы бэйэ суола күүтэр. Татьяна Николаева, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.